agus inis an lína tá Tristan Rosenstock an Eagarthóir Liteartha ón Tiris Gaeilge Comhar. Tristan fád go dtí an tláir? Gur míle maith Darren. Okay, Tristan, huí mé deagah leat chun an tagamh seo a dhéanamh inniu, mar tá is agam ghfuil Comhar a mór a gibh i mbliana agus buidlum an Comhar seo a chlúrach. Dús, tá is agam ghfuil cúra an a simú a go maidir leis na man chumarsáide Ghaeilge. An féidir dús a Tristan acó thuirt dom faoi de cúra leis na man chumarsáide Ghaeilge i gcuiteanna agus an sin a rá lom fesin faoin mainte tá agat leis an iris cór? Kan dat, ja, wel, dalle geloordine elle in de aklie is de radio na liffe tús le me aster creaaltoirte nervies sich láist agus vi klaar kol tradiisiúnta go mer an glársan an station son of range blianta. In de ik son vi se gober chláircha fasnéis agus ile le TG Cahars agus chahas beidir 8 mbliana a goáil den chlár alíon immel mar haigeoirs, mar huirscoirs agus an sommer láirsóirs agus bfu is anna hanif gojoas an treifse sin. Le couple bliana nus beidir le ceir na cúig bliana nus tá gobar an RT le radio na Gaeltachta agus fós agáilda de couple eile chomá. Bhí me play le chlár alíon dar teidir an cúine dána a chréiltar gach dánach go le thuirtrise sé agus bhí me gobar an glár cuasaí ratha túsáite chomá. So bhí me cuidedul gafa goma agus na handasan bhí me gobar leis an iris cór mar Eagarthóir Liteartha agus mar luúin sin ar ball Darren tá ceir scór blian a cheúra gon in bliana. So tá úidir ceúirta gin bhí coppla imachtar siúla gin an teachtain se caite ngáileh ceúra ceir scór blian agus bhí léirú anías a dulmhaigh ón McAvoy doing inar chuúdamar cinál seoidena ón Gartlan le ceir scór bliana nus agus an Sunday sahan se caite bhí ihe ómó se gin do bhar vacataí agus bhí mar vacataí a scríomh don iris ón géad lá a raig bhí dáanta kis an iris, bhí léirhasana altainna anna bhreatha chomá agus bhí delú bhaint agus delú chadra veici le buníocht na hirise agus an son sna lu a bblianta son sna 19 bhí sí lárnach sa bheithe leibre a bhí a gobar ar an irise, mar sin bhí sé ceart agus cóir agus cuí ómós a thuirte blian in go báis. Agus tá tagran sin ar fáil in isis ar an siomh cór.ie agran speisialta ómós do bhar vacataí ina gluisiid ó cháirde lei, cólecathe, cóilí, bhí an scoláire úntach sifre éiken in ar guideachta mar Eagarthóir ar an agran sin agus tá hartar dad a cethir lehanana chabn agus é lán go béal le hólas agus le túrmíocht mé ar bhharda agus rounnig scata fili an dána sansa le chomá agus chuirsí sios ar an dásan. So tá meascán agus éagsalacht an dhéastar fáil sin iris ortha san nach anna bhródú gohfuil ceir scór blian slánathe goin cuioine gur sa bblion 19 a buíoch an iris nuair a bhí gaantanas gachéanra ag an nám níor pápéir níor dúch sa tír bhíon éigeandáil mar tugach ar ag an nám faoi láinseoil agus fearrtaigh daoine iris Ghaeilge a chur le chéile bhí do gánacht agus de bhisnecht agus de chrógacht go a lehéid dhéanamh agus tá mar anna bhuioch go raibh ceanródathe mar sin a gcuin hir sa bblion 19 agus tá gur tógann dear an obair hábhachtach a rinne siad san ceir scór bliana hain. Ja, tá sé doreite darlumm ghfuil se bheith ceir scór bliana ar an bhód am lína. Rinne mé cúpla aglah radio le heirí seoir a bhíle ag obair libh hána blianta ach níor leabhar mé léhí le roinnt blianta. Mar dúir atá tú ráin sin agus cóthar an bhaid é go bhfuil an iris 8 bliana ar an bhód. Tá spáinnn sé go bhfuil an leanúnachas ionach ag bainte sin iris agus bhfuil éileh ar an iris go fáil. Tá is go raibh play an ggóciste Oireachtas Gaeilge le cúpla míon nuas maidir le togaí na man clóite Gaeilge. Ní cuimhnlumm go dtíorcha ar rastal sibh a gcóir air. A féidir a Tristan tuile ólas a thuirt dom faoin ábhar seo dar libh in cór? Well, I bhí dearcéil le déanaí sa chána snéis go raibh 7.3 milliún breise á áilig TG Cahars agus tres límid leo agus asúntaach an scéile sin. Mar sin tá na meán chréalte fáil neartachíochta ón stát agus is maithana. Ach beidir go bhhachttar na meán chlóite Gaeilge in áit na leafíne
ní ein cór muoinú mór suntasach an stát tá marachtan jontas atá ísisiú go má nuair chuoín tú an méidir bhíon stúil tá irishéin tá leabhar a gin tá cór taide lína bín cló bín na perthráidí bín anna éagsúlacht ibre siúla gin ach sin iris bunagus born scéile dá íirstoch ó heh cór agus ní gadúin dul bhd siir dar is cuioin lesan an nucht an 16úla bhí a goin faoinse Gaeilge agus cíile an san bhí inisiste dul siir agus dar am héin is trú nach chuil nucht an clóite 16úla goin sa Gaeilge is úntaach an siomh tuairisc stada í agus tá anna bhuioch gur andó ach sílan go meach nucht an clóite go híhann chomá agus tá brústocha an bhucail clóite le tamil an ús Tá daine ar droú lína agus beidir go léon daine nuchtán níos minic ar an bhón clistean ó ar lína ná bheith na lábhacha. Is deisilumm sa gcónaí an rud a bheith me lábhagam camerará agus i gás irisir nos cór bheith sé andachar gearcéil chábhí le focail le léamh ar an bhón. Ní dá go meach an pleasure céine le buinteas. Fellan altainna hartar 7 focail 8 focail don riomh agus don bhón ach nuair hen tú os sa chiún san gearcéil chábhí le focail bheith sé dechar sin a léamh ar an bhón cliste dar am héin. So sin an áit gúil spás agus gúil tábhacht a buint le hiris clóite agus dar ire sílam gúil níos má takeíochta tilte ag na meán chlóite. Tá caiint mé ar cór, mé ar fasta, timire, na fáilsechan go léir san tá nós ar lína agus tuairisc ar lína agus tá si sin 16 gandát atá Harbh táchtach ach ní mu a fáil dóchan takeíochta gomráid le tíortha eile an bhreatan bheogabair nó tíortha eile mar sin. So Tá eiste le siú go fólagann sílam chun an takeíocht chuí áil dus na meán chlóite, mar má stopan daine a léamh ag an teanga go mór mhail darlumm agus tá meán chréalta a dul neart gnéart agus is maithana iad agus tá an tardú sin tiltte go bhaid TG Cahar agus tréis límid le ach caithfar beidir a bhreitnú dhéanamh ar an takeíocht atá ar fáil dus na meán chlóite chomá. An féideas an figur thuirtdom a bhfuil sibh ag glóir sa bhreis ón Ryan Comhar an dom sé mar hampla an bblion se hiún díobh se i gcór an bblion se hiún. Well fá míad na muoinú go príomha ó uras na Gaeilge agus an sin tá an muoinú breise chumá ón Ghaeilge a líon agus ó chopla faoinse eile. Tá mar feicáil níos má fógraíochta inis de bhór na reachtaíochta teangan tá dúgus inis ar cholachtaí stáit agus leáit margaíocht tríbhean na Gaeilge a dhéanamh chumá agus tásúlagann teachta dír ar an ahrú suntasach sin, so tá níos má fógraí le feicáil na riamh i gcór agus cudíonn sé sin gan áras. A go leir na thuaire sin figur aonmid ó uras na Gaeilge le 8 míle in ag na bliana agus babalinn go dúchach fáster sin. Bhí first na Gaeilge istigh a caint leis an gusteachtas coppla seachtain hin mar eall ar chás na fáilte thuirta Gaeilge agus sílim gur dhéann siad cás anna láidir le ardú suntasacha áil hí milliún sa bhreis á éilemh acu le takeú le chlár na leabhar Gaeilge agus le fáilte thuirta agus litríocht na Gaeilge trí chéile. Dá naireach le first na Gaeilge an milliún breise sin áil an cinnte gombeach sé gomórchan lesan na fáilte thuirta Gaeilge trí chéile. Mar sin tá gála inistíocht bhreise ónrain cultúr agus Gaeltachta le go méid first na Gaeilge in an breis muoinethe a láthair don airneall fáilte thuirta. Okay, dus een bhíúpla ceistile gom le cóirt maiall ar níos cór dragar tú iad nuair bhí tú ag caint. Níos an bhfuil seo arás go ag ní fear mór léamh na Gaeilge mé le léimse tuairisc agus orintanta altaine ar RT.nuacht.ie ach ní an caiideán a gom chun lán rudí a léamh as Gaeilge mar go minic nóir bíam sé ag léamh iad ní hiag an cuid in a focail. Agus bugan í pein dom le a bheith ag dul chuig an óchlóir gánaí na min. So má leiscéil nar fearmór le léamh na Gaeilge mé nach féidir lom cainte bháid leat faoin iris. Okay. Okay, Louis tú cúpla rudí an tábhachta an sin agus ag caint faoin an mantlóte fesin níor swing mé faoi rih an aglah seo ach
có maidir ardú an mhuine a bhain sibh ón sát do cór luí tú bheith go híntaach dámeach nuacht an seachtainú Gaeilge nu a gcuin. nó ceapan sin beidir fiú mar dámeach ládrú an líon lehanach seachtain chuile seachtain. Aontaíonn tú go mééis sin go ndéonthá sé sin an job freisin? Oh, gan out, yeah, agus mas mó Gaeilge Comhar na meán chláite trí chéile. Bhíoh clúdach anna bhar fad ag an Irish Times, agus tá gcónaí ach tá an spás a le leid gach cúpla bliain. Tá tradiisiún anna láidir ag an Irish Times le colú na Gaeilge agus le hiúrseocht na Gaeilge agus bhile a cheappa go meid sin sláins na blianta roin. Ach ní léon chúisnach mecha hiile Gaeilge có ar an examiner aber nó sna nuacht an dainlig, ní hiigem cén fá nachhfuil éon Gaeilge nechar le feic an ionta. So tá afretnú le Jennifer an ruidir fad agus bhí comisiún am hawachí na meán beag le feiceáil an jucaig achrathe a bhaimach ach darlam hain mas mó Gaeilge Comhar sna nuacht an chláite se fearr. Ok, Tristan Conchachtas rá Ghearan aglah luí tú cúpla sprócanna a gcuibh an sin ach ó man éon sprócanna eile nó an féidir a cóthirt son féin sprócanna a rís go tágcuibh i gcóir a white live a bhainte amach a rit na bliana seo nó na bliante go generálta atá amach ráin? Dair an rud is mógur has to gwenny in of mbliana agus muidir ceúra ceir scór ná just a bhearú do riine. Beidir raibh sin tú sa cúpla bliana hin agus rinne dearú darin just a bhearú do riine gur anúin agus gohfuil ábhar tharbh fiúntach ar fáil san iris gachéin bhí idir follatíocht trachtrucht ar chósaí Gaeilge, litríocht, léirmheasanna, altainna tuairmíochta. Ní gá go léifá an iris ar fad ó clúdach go clúdach bíon daoine áirithe agus léonn siad an follatíocht ar dús agus an sin beidir go bhfuileann siad ar an litríocht agus an sin vice versa. Ach is meascán Marianne spéisial a bhí na gcuin gach mí agus dair, fiú an té a léach alta nó rós an iris gach mí agus an sin beidir a reinach le na gáde é. Sílim goil ábhar anna luach for gin agus has to gin just sin a bhearú do riine agus é chur ar thuúile daine. Tá muid a fáil sin túis ó gacháir futan down le tamil a bhliantanús go háirthe le linn na pandéma bhí daine a ghlacha sin túise atá na gcónaí hail san Áis, America, san Afric, America has, san Astráil, agus daine scríbhchuin chomá feim gearcéalt agus tánta ó scrínaí Gaeilge atá reachtant san Astráil ar fud na Eorpa, agus tá an litríocht tain lunathes na háitne sin chomá. Ní rud eisceach dúla istam má aim gearcéal Gaeilge, scrífa ag duine atá sa bhruséil agus an scéal site san Elevation. So tá an dain na goscailt suas, tá léthirí agus scríóirí cór is sin agus a leatnúach. Agus mar dearm is úidir dóchas an a bhórdam hain, go bhain muid sin túsairí nu a gach cúpla mí. Mar sin má tá aine a géistecht, agus má aine smaoine bar nullag nílann sin tús déir agus bhfuilhin go mór do riine brenuir cór.ie agus sin tús a ghlacha sibh hain nó beidir é áil mar rantanas do chuine cinint mar beag rud éigen ann gacha an bhí a chuirtú spéisián, is féidir le sin ní cheanúint.